BIAG! Hit ita! Adto'y ti may sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo! KASTA ti BIAG! Sumangutan iti lamisan, tamangantan. Ala, magipanganak nga rodon adito'y balayo, Marlon. Oh, sino da ito'y ababae, Marlon? Nanang, anya kayo kadi? Nagpuskol mo't tiro pam ababae. Nanang, sumardang kayon. Kababain kini Lili. Si kapayan ababae, ti kumamat iti anak ka. Sige, Marlon. Pasensya ka na. Agawid akon. Lili, mabitlay! Bayamon na pumanaw! Nanang! Apay mo tinakas di tinaramid mo, Tasha? Ay, jak kayak nilili para iti anak ka. Taapay mait. Guwapo ti anak ka. Atiw na pa iti may isang artista. Napintas mo't ni Lili Agbagay da no bilang. Ha? Nilaang matlili ti makuna nga dalangana. Anya ti kayat mo asawan, Tasha? Podnaw anapintas ni Lilay. Ngam nilos siya nga inanangay. Anya? Naglaad. Dakkel ti matana. Kan kasla agong ti baka ti agong na. Tasha? Saan laang anilos siya? Amin dangag kakabsat. Naglalaad da. Nukasang, lipatamon ti anak na, Lili. Nanang, saan lang ani Marlon ti lalaki? Sa bagay, gusto kayo, nanang. Kaasi ka laang, nukasta ti agbalin akatugangam, anak. Nanang, nangato ti arapaap ni Tasha, para iti guwapo nga anak na. Ay, bayan nyo, tamanipod ita. Liklik ako ni Marlon. Rombag laang. Jak impagarot, nagmatigayam ti ugali ti inana. Naglastog ngamin ni Tasha, tanapintas ken guwapo ti pulida. Uray guwapo ti anak da. Nukas jay mo ti ugali da. Uray saanan, nanang. Sa kontiakid daw iti pamakawan para kininanang, Lili. Di kagdanag, Marlon. Pinakawan ko ti inam. Agyaman ak, Lili. Ngam di na kaya't asawan, nga ituloy tapay laang ti relasyon ta Anya ti kayat mo asawan? Aglinipat tan. Apay mo tanakasta. Di na ka din ay ayatan? Idi ngam no ita, saanan? Nagsakit matanda itang imbagam kanyak, Lili. Lading itak, Marlon. Maawatan ka matkit di Nuapay akas na timbagam kanyak. Agyaman nak, no maawatan na. Asin natin lumaban, ha? Marlon! Apay ka di kasta ka? Na. Asino ka? Lumabang ka, ha? Marlon, siya ka ito'y, ni Marvin. Nalipatan na ka din? Aywan. Sigamat ganda tagay ang Marvin. Wen, umay kakit din. Tay tulod kay Jibalayo. Kaya't ko pa ito yung minumitiarag. Danggayan na. Saanan, nabartakan. Kaya't ko tiaglamas si tiara kita. Abay, di ka makawawat, ha? Umay kakit din, itulod kan. Ha? Kenapa yung nagbarbarta ka? Kuha. Gapo kini Lili. Imbreak na ko ni Lili. Anya? Ay, uray kas jay timbagak. No talaga mo't laang ay ayatan na kanililay. Saan nakaku mga inadaywan? Pakibiyangan yung tumati love life ko, nanang. Ay, saan maikarikan katikas kan kwa na babae, Marlon? Nanang. Guwapo ka, anak ko. Patsyak, makabiro kan tumatlaang iti sa balay. Nga ta, nanang. Tinasaya at kitday.
Padasam man ti agabroad. Anya? Bareng no makaasawa ka iti foreigner ijay. Angam nanang. Ay sos, di kag danag. Siyak ti makaam mo iti magastos iti panagabroad mo. Sige. Da kayo ti makamo nanang. Agyaman na ka. Tay naklon mo ti panagayat ko kan ka, Lili. Sapay ko ma, tadinak to isuksukat iti sabali, Marvin. Santo Apolos, Lili. Agyaman nak. Kinapudno na. Hindi pa ilada mo nga gayatakkan ka. Ha? Dahil lang. Tanakauna ni Marlon ngam siya ka nagdaton kan ka. Ay, kasta ka day? Nagragsakak ita. Tasyak mo't lang tinagbalin anobyom. Dataan to hati maikari iti tunggal may sa, Marvin. Kaya't kung hagkalay sa atan hindi mabiit. O sige, adakin ka day ta. Ay, talaga agarang ganjang jay anak ni Lucia, babae. Nilili ka day, ti kaya't mo asawain. Sino kumapay? Ay, insublat naman ni Marvin. Insublat na nga niya. Ay, adda ijay balay da Marvin ni Lilay. Anya kuma? Kit no nag-break damutan kini Marlon nga anak ta. Oh, talaga asaanan ama kontrol ni Lucia ti anak na. No asino laditan alalaki ti sumursurutan na. Anya ti kinunam, Tasya? Ha? Ha? Ay, sika magayam, Lucia. Ay, Nagbreaken da Marlon kan iti anak ko. Gandi mo pala sardengan ti anak ko? Imbag tupay, no day tagwapo nga anak baw. Kat adda na pintas ang masakbayan na. ay, gwapo ti anak ko. Kat adda pa yun ijay abroad. Patsyak, iti saan amabayag, mga sawa moten ijay, iti foreigner. Awan bibiyang ko iti anak mo. Di kayat ko ita. Sardengam ko man ti anak ko. Tasya! Good news, lakay. Anya day tatasya. Kita daytoy ladawan da Marlon ken ti asawa na. Oh, kita Ha? Amerikana ti kaduana iti daytoy aladawan. Wan lakay, asawa na kano dayta. No kasta, nagkalaysadan. Ay katun, nalpasan ti kalaysada ije abroad. Isu di foreigner nga ro ti asawa na. Ay, kamaudyanan na. Natong palmutlaangan ti arapaap ko lakay. Ureno kasta, sana rumba nga ipasindayag mo. Tadi mo amo, dagiti sumarunupay ang mapasamak. Ay, uray, ipasindayag ko lata tapod lumay. Awan ba't siguro ti makunam itan, Tasya? Nagkalaysan dalili nga anak ko kan ni Marvin. Awadan ti pagdanagam, ngag sinublian dapay kan ni Marlon nga anak mo. Tapno ibagak mo't kan kanya. Nangasawa mo't ni Marlon. Anya? Katap na ma'am, may nga Amerikana ti asawa na. Kat iti saan nga agbayag, maada anak mo't iti mistisa, kan mistiso nga apo ko. Ay, katmayat Iti kasta kumarkaro pumintas ti tumaod puliya. Ay, naimbag ta ma'am. Ay, rumbang laang mata. Tanapintas, kan nagwapo mo't ti pulime, kan nagtatangos pa iti agong me. Ipasindayag na mo't ti pulida. Sika ngay, Lucia. Adda ka di agong mau, akas iti katangos daytoy agong kaw. Anya? Iso nga agyam-yaman anak. Tasaan ajay anak mo, tinasawa ti anak ko. Tano iso, ay Diyos ko! Ay agawid kan, Tasya. Daka sa pulan dagita nga ibagbagam ang mga numatibab ka! Di agawid! Che!
Sino nga taaya ti agtuktok taw? Ha? Tatang. Adakan, Marlon. Ti asawa ngay, ayan na. Awan, tatang. Si siya ka nagawit. Anya! Pastra kandak, tatang. Nabanugak. Kaya't kunti agina na. Ha? Ay, sige, sumra ka! Ay, sos. Madinsamot tinapasamak. Anya! Kasanoan na pasamak ti KASTA, Marlon? In-divorce na kung ti Amerikanang asawa kay Jabrod, nanang. No KASTA, apagbiit laang ti panagdanayaw. Duwala ang atawan na nagdan na kami. Awan ti anak yaw. Awan, nanang. Ay, kasano pa'y ita. Sapay impas pasindayag ko nga adda anak ko ang asawa iti foreigner. Kat mabitan ti panakaadak iti mistiso kan mistisa nga apo kaw. Anya? Unay kayo matananang. Apay nga minakasta kayo. Naimbag ka pa'y, gayam Marvin. At dagaya man putot mo ita. Ay, adan na, Marlon. Mga sawa ka magngaminan. Uray no sana napintas. Tinasken. Nasaya ti ugali na. Tay, di na kayo sukat. Uwan nga rod. Sinurot ko ti kahit ni nanang ang mga sawak iti foreigner. Tapno ad-adda pa ya pumintas ti pulimi. Ang, ngawan mo pare. Ta indibus na kami. Ti Amerikana nga inasawam. Mistisa kan mistiso ko mati putot mo ita. Iso ang masayang anak, pare. KASTA ti BIAG, pare. Tay kunadang roden. Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Mabalin mo ta, pare. Adda ka di iritom. Ada, ni Betty. Tay burida ka akabsat ti katuganga. Kastaya. Diyak pa'y nakitkita day jay, No kayat mo, ipasyar kan to balay da. Tapno makita, pare. Sige man nga rin, pare. Magagara na ka makakita kan ko, hana. Anya ti bagang Marvin. Kahit ko lang baga. Anasing payat ni Marlon. Anya? Sigod agayam ko ni Marlon. Siya kunti mangibagakan ka itipod no. Agayat unay kan ka ni Marlon. Uray no inauna ka ngam isaw. Pudno ka di day nga ibagbagam, Marvin? Wen. Iso nga klunan nyo kumati ayat na. No agdaton kada kayo. Agyaman ak tayo naklon mo ti panagayat ko kan ka, Betty. Napanagnakak ngamin ti kinapudnom kanyak, Marlon. Nahustuan tamatan iti tawan, Betty. Marlon, Agkalay sata ko man. addakan ka ti pangadang, Marlon. Sige. Ibagak ka dananang kantatang. Tagkalay satan. Tasya. Mga sawa manin ni Marlon nga anak ta. Anya, mga sawa adi na imbagbaga kanyak. Asino ka na ti asawaan na? Ni Betty. Ti buridak akabsa ti kaap-apam ani Lucia. Ay, poor Diyos! Jak lakit di umanugot, Indo. Ay awanan, nalpasan. Naipagnadan dagiti papilis da, isong agkalaysadan. Ay, awanan. Impaspasindayag ko lakit din, ti Amerikana nga asawa ni Marlon. Kan inuy-uyaw ko ni Lucia. Gayam, isumot lang ti pakaikamangan ti anak ko. Kastala ti BIAG, Tasya. Agnakam kamat siguro itan. Tinasayaat, ingkakid daw iti pamakawan ni Lucia. Titan gagayam tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao akunana. Di ka agpasindayag, tadi mo ammo ti masakbayan. Tampok ditoy, programa tayo. KASTA ti BIAG. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Mense Carreño. Ken iti direksyon
Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y estasyon. Kasta la ti BIAG! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.